Doa wia wäa, dee bäd en jane Nacht. Aus ekj Jesus aunneem, un dan wort daut Dach. Ekj weet daut, wanea daut es Mame jewast. Äare Tronen, dee randen, aus ekj kjneed bie äa wia. Dankscheen, Mame, fa bäden fa mie. Haudst du nich jebät, dan wua wudd ekj sennen? Dee nanden die ooltmoodsch, doch du leefst dän Harn. Dien Jebäd jinkj nom Meista, diene Tronen no de Flua. See bäd to dän Meista un see jeef nich opp, bat aul äare Kjinja dän Harn aunjenomen. Bloos ne ooltmoodsche Mame, oba see leewd dän Harn. Äa Jebäd jinkj nom Meista, äare Tronen no de Flua. Dankscheen, Mame, fa bäden fa mie. Haudst du nich jebät, dan wua wudd ekj sennen? Dee nanden die ooltmoodsch, doch du leefst dän Harn. Dien Jebäd jinkj nom Meista, diene Tronen no de Flua. Dankscheen, Mame, fa bäden fa mie. Haudst du nich jebät, dan wua wudd ekj sennen? Dee nanden die ooltmoodsch, doch du leefst dän Harn. Dien Jebäd jinkj nom Meista, diene Tronen no de Flua. Vondoag hab wie eene Klauss von Mormonen. Un daut haft mie sea scheen jegonen, daut actually interessieet, daut een bät studieren un soo wieda. Un daut haft mie väl, werkjlich väl jewäsen von dise Menschen. Un ekj deed de gaunze Tiet doaropp een Ziel moaken, daut ekj an waut mea Leew ha, enne Städ jäajenaun gonen. Nich soo? Doa sent some von junt, veleicht aule wieren hia väaje Wäakj, ekj von de Jehowa Zeugen haud. Un wie weeten, woo väl Menschen doa wieren, daut es noch sea väl mea. Et es nich to jleewen, woo dee han bosich verwoats jemoakt en äare Mission. Soo, daut ieeschte Bilt, waut ekj hia hab, daut es eejentlich bloos de kloare Woarheit von de Mormonen. Dit es wua Joseph Smith, daut wia de Leida von dise Grupp. Dit es wua hee de Norecht kjrieech von Gott. Hee kjrieech de goldne Toflen, waut hee must met eene besondre Brell läsen, daut hee kunn dee utlajen. Un daut es wua äare Bibel häakjemt. Dee woaren onse Bibel uk brucken, oba bloos bat de Mot, waut ieescht nich stemt met äare, dan loten see et wada doch. Soo, dee han äare eejne Bibel un en june Däa komen. Soo, wan wie aun Mormonen denkjen, dan kjrie wie ieescht mol bloos dit Bilt hia. Daut Bilt es, wie han sea schaftje Menschen doa. Dit es wua dee romkomen doonen. Ekj weet nich, ekj guess von hia aun wudd wie noch nich väl han, daut wie Mormonen wieren. Nich soo, daut dee besocht han, oba ekj weet, en väle Städen schaufen dee. Oba en Antwoat es, dee schaufen väl dolla mank de Enheima. En aundre Lenda, daut es mau, daut es werkjlich toom Enstaunen, woo väl Menschen doa sent, waut Mormonen sent. Un wia mie interessaunt, weetst, dee han väl goode Dinja, dee han sea stoakje Famieljes, dee han sea groote Iewa toom äa Läwen rajcht han, dee doonen nich drinkjen, schmeekjen, Tobak brucken, nich Koffe drinkjen, aules es daut, dee läwen jesunt. Oba dee sent nich aundasch, weetst, de Bibel sajcht, de Wolf kjemt em Schopskjleeda, von utalich sent aule sea gootlich, oba dan es de Froag, waut es äare Lia? Un väaje Wäakj halpen twee Frind mie een bät denkjen von eene Schreftstäd. Un ekj docht, ekj wudd een kjlien bät von daut noch räden, en 2. Johanesbreef. Un ekj well von Varsch 7 aunfangen. Sajcht, doa sent väle Menschen, Deceivers meent soone, waut dee vesieekjen hinja em Licht to fieren. Okay? Daut meent deception, dee wellen hinja em Licht fieren. Hee sajcht, väl sent en de Welt rutjegonen, dee waut nich Aunerkjanunk jeewen, daut Jesus wia em Fleesch jekomen. Jo, daut es wichtich. Hee sajcht, daut Jesus wia nich em Fleesch jekomen. Un hee sajcht, dit es de Mensch, waut ons daut lieet, daut es een Hinjarikscha un een Antichrist. Pausst opp fa junt selfst, sajcht, daut jie nich velieren, waut wie haben beschekjt, daut jie muchten dän vollen Loon kjrieen. Dan Varsch 9. Hee sajcht, ieescht, wäa too wiet jeit un deit nich bliewen en de Lia Christus, dee haft nich Gott. Oba dee, waut bliewen deit en de Lia, dee haft beid de Voda un de Sän. Varsch 10. Wan ieescht wäa no junt kjemt, dee brinjt nich dise Lia, jie sellen am nich nennämen en jun Hus un jie sellen am nich jreessen. Dan Varsch 11. Fa dee eena, waut am jreessen deit, dee deit metgonen met siene schlajchte Woakjen. Okay. Dan es de eenfachste Froag, meenst du, wie kjennen dise Menschen nich mea nennämen? Well, horch mol. Wan wie daut gaunze Dinkj wellen rajcht brucken, weetst du, waut hia passieren deed? Ieescht emol hauden dee nich Jebieda, wua de Menschen toopkjeemen. De Menschen kjeemen no de Hiesa, nich en Hus. Veleicht haud jie een jratret Hus. Daut es, wua de Prädjasch, Profeeten romjinjen. Dee wudden veleicht en jun Hus sennen. Un wan jie daut doa enworden, jie sullen am nich ne Städ jäwen, daut kunn wieda spreeden. Jie sullen oppaussen. Weetst, en dise Tiet, doa wia eene Grupp, daut nand sikj Gnostics. Opp Enjelsch es een bät een Wuat. Oba see säden, Jesus wia goanich em Fleesch jekomen. Soo jinkj et goanich. Wiels de Jeist wia rein, woo wudd Gott sien Kjarpa doa en schwiensche Menschen aundoonen? Dit wia de Lia, waut jefäalich wia hia nu. Un nu deit Johanes an woarnen äwa daut. Hee sajcht, nämt dee nich aun. Hee sajcht, daut es de Jeist von Antichrist. Weetst du, wan wie rajcht wudden doonen, met dise gaunze Lia aunnämen, soo aus dee es, woo väl von june Frintschoft kaun junt komen? Woo väl Einheima wudd jie en jun Hus dan kjrieen? Kom jie met, waut ekj meen? Wan wie daut gaunz wellen nämen, woo väl Menschen lot ekj en mien Hus, hee sajcht nich mol dee bejreessen. Oba dan komen wie bie dise Städ, waut ekj dit denkjen doo, daut loont sikj sea opptopaussen. Wan jie dee nich wellen en jun Hus nenn haben, wan wie sajen, Jehowa Zeugen ooda Mormonen, ekj saj, wuarom wudd jie nich an veleicht opp de Deastoop trafen? Saj, wie wellen ons bie een Coffeeshop trafen, daut doonen dee woll nich. Wan ekj kaun seenen, daut es een Jewenst bie dee, woaren no junt komen. Soo, dan es de Froag, woo väl Jemeenschoft hab wie met an? Well, ekj saj nich en dee Mot, daut wie wellen met an noch metgonen met äare Lia, waut see haben. Daut schauft nich. Een Jedanken haud ekj vondoag noch, aus ekj dit äwaläsen deed. Sea väl, mieeschte Jehowa Zeugen, Mormonen, dee haben noch never daut Evangelium jehieet. Dee wonen sea auleen, dee woat sea oppjepausst. Jehowa Zeugen kjennen sest nich läsen aus äare Bieekja, waut äare Deena an jäwen doonen, dee Mormonen krakjt soo. Soo, wua haben see mol een kloaret Bilt jekjräajen, wäa Jesus Christus es? Un nu saj ekj, wan wie aus woare Christen ons noch trigjtrakjen doonen, wua saul daut Evangelium dan rutkomen? Dee fält daut uk to weeten, dee fält daut to hieren. Un weetst du, ekj moakj daut, de Jehowa Zeugen un dise Mormonen, dee schaufen met soone Moot un Freid, dee moven verwoats, jo. Kjikj mol, dee sent iewelich, daut mea Seelen jewennen. Un ekj saj, kjikj mol, wan wie aul nich no dee Enj gonen, ekj jleew, Gott haft an onse Deastoop oppjebrocht. Wan jie en jun Hus komen dan, doa ha jie eene Jeläajenheit. Soo, wan näm ekj dit, es dit, jo, well, wie motten daut dan em Gaunzen nämen, Johanes deed woarnen, hee sajcht, daut es eene faulsche Lia, daut dee nich Rum jäwen. Because wan jie woaren dee Breeda un Sestren toop kjrieen, un dis Mensch fangt aun to prädjen, dan jeit de schlajchte Lia wajch. Hee sajcht, wan jie daut enwoaren, no, no, rut met däm, no, dee kaun hia nich sennen. Oba ekj saj, wie motten ons priefen, jo, wie sent beroopen, om daut Evangelium wiedabrinjen, un daut mott wua matchen, jo, daut mott toop komen, irjentwua. Un ekj wudd Moot toospräakjen, kjikj mol, met soone Menschen nich dee von Hoff feistren un dee wajchschekjen. No, no. Väl äwa de Leew bewiesen, dee goot sent. Kjikj mol, wan jie dee nich finjen, en jun Hus nenn to nämen, dan doot nich. Dan rät weens buten unja däm Schautenboom met an. Vetal an mol, waut Jesus haft fa junt jedonen. Väl mol, dee haben daut noch nich jehieet, dee weeten goanich, von waut wie räden doonen. Okay? Soo, nu haben wie een bät von Mormonen hia. Dit sent de Schaftje. Dee sitt eena en Cuauhtémoc maunchmol. Ekj weet nich, aus jie daut moakjen doonen, oba manche Dietsche, ekj weet nich, aus ekj hia mol jeseenen hab, manche onse dietsche Darpa. Oba daut es nich to sajen, dee nich doonen, oba daut hab ekj goanich hia jemoakjt. Oba Jehowa Zeugen sitt eena sea leicht, aulewäajen opp un dol, jo. Soo, dise Persoonen sent sea schaftje Persoonen. Dee haben Leew fa dän Näakjsten. Ekj weet nich, lot daut sajen, woo lang dee schaufen dan one Loon. Dee schaufen one Loon. Un woo väl rutgonen doonen. Soo, hia hab wie de Jedanken, LSD, daut bowaschte sajcht de Latter-day Saints, de Latter Day Heilje, wudden see et selfst nanen. Dee haben 70.000 full-time missionaries opp de Welt. Un opp een Joa 2016, dee hauden 33.000 part-time, waut noch korte Tiet deeden, veleicht rom Hus un soo wieda. Full-time missionaries sent mieeschte Tiet junge Mana un Frues un lota veleicht 18 bat 20 Joa, ieeschte 20 Joa un soo wieda, un dan noch eldre Lied, dee dan een bät lenja. Dee sent mieeschte Tiet wiet von äa Launt. Väle Missionoaren, dee lieren eene niee Sproak bie de Missionary Training Center. Un daut woa wie aun von Jehowa Zeugen krakjt soo goot. Dee lieren eene aundre Sproak, mau gaunz Dietsche. Soo, Mission, daut es mieeschte Tiet 2 Joa fa Junges, 18 Moonat fa Mejales un 1 bat 3 Joa fa Lied. De LSD Kjoakj, dee sea daut Moot jäwen, oba dee sajen nich, daut dee motten soone Mission doonen, oba dee doonen. Okay, daut es, dee gonen rut. Mormon Missionaries doonen daut friewellich, dee kjrieen kjeen Loon fa äare Oabeit. Daut meent, du sikjst dien eejnen Ennom de gaunze Tiet, waut du schaufen deist, doa buten. Soo, de Kjoakj kost die rajcht nuscht nich. Un wan du kaust Seelen en äare Kjoakj nenn jewennen, de mea wausen see doa. Un väle von dise, dee schoonen äa Jelt toop en äare junge Joaren, daut see woaren Tiet haben toom Missions doonen. Hia sajcht et von wua de Kjoakj aunfunk, bat wua dee haft oppjehieet, äwa 1 Million Missionoa haben see aul rutjeschekjt. Soo, dan sajcht et aul, woo daut wausen deit, wan soo väl Menschen opp eemol opp Missionsfeld schaufen doonen. Biem dit met studieren, soo wieda, eena lieet väl von an. Soo, hia bowen hab wie aun de linkje Sied Joseph Smith, daut es de Leida. Dit es sien Brooda Hyrum. Dise beid Mana wieren Jemoakjen en 1844, beid sent jestorwen. Daut es eene Uasoak doafäa. Okay? Dise haben eenen grooten Schwunk jejäft en dise gaunze Lia. Dis Maun, dis Joseph Smith, un ekj well junt von am vetalen. Hia sajcht hee, een Dach en 1820, aus Joseph Smith 14 Joa oolt wia, dan sach hee Beem, wua hee wull bäden, seenen aus de Kjoakj Woarheit wia. Hee haud jeistlichen Hunga en sien Hoat. Dan sajcht hee soo, steit, Gott de Voda un Jesus Christus, dee kaumen no am un räden met am. Dan sajcht hee soo, steit, de Herr sajcht to Joseph, daut aul dee Kjoakjen, waut doa rom an sent, dee haben oajch Lia. Un nu saul hee lieren, waut see an wieda wiesen deeden. Soo, hia sajcht et en 1823, Joseph Smith, dee kjrieech Jast besied sien Bad von een Enjel, dee heet Moroni. Okay? Moroni säd, hee wia de veharlichte Sän von een Maun, dee heet Mormon. Un hee säd daut jo, daut een Buak von goldne Ploten, ekj well noch een Bilt haben von daut, ons Evangelium, wua doa bowen sent, daut rajcht vollstendje Evangelium. Daut Buak es begroft worden, sajcht dis Enjel to am, bie Cumorah Hill, bie Palmyra, New York, 1400 Joa ea. Jo? Hia es et, 1827. Jo, un dit es een bät een Bilt jenomen doavon. Kjikj mol, Joe, dee haft de Ploten oppjegroft. Un dan kjrieech hee een grootet Poa Brellen aun. Kjikj mol, jie moakjen de Brellen hia unjen. Dee hauden Nomes. Dee heeten Urim un Thummim. Okay? De Brellen hauden Nomes un dee brukt hee. Jie moakjen, daut haft hia eene Plot väaren, jo? Daut es een breastplate, nanen see, een Panzer, nanen see daut. Wan hee de Brell doa aunhilt un kjikjen deed, dan kunn hee daut Buak äwasaten en siene Sproak nenn. Kjeen aundra kunn daut. Bloos wan hee läsen deed, dan säd hee, waut de Menschen oppschriewen deeden. Okay? Soo, hee kjrieech Help fa dit met siene eensje legal wife. Legal wife meent, em Jesaz jetrut. Jo, noch väl mea Frues dan. Oba dise wia em Jesaz, dee wia nich. Soo, dan noch met een Maun, Oliver Cowdery. Joe deed de Bieekja translaten en 1830, dan wia de Book of Mormon doa. Soo, hia een Bilt doa. Dit es en äa Museum en Utah City, en de States. Dit sent de Brellen, dan noch de Panzer doa, de breastplate. Dan noch de Bieekja, de goldne Ploten, waut haft de Schreft äwasat. Aun de rajchte Sied see jie de Book of Mormon, daut es äare Bibel, waut see utdeelen doonen. Ekj haud eemol waut enjeläst, daut muak äwahaupt nich sense. I mean, honestly, daut kunn nich krakjt woaren. Daut rät von Elefanten en Noordamerika un dit un daut un jant un Menschen hauden met Iesa jeschauft, dee Tiet aul. Daut muak kjeen sense, de Menschen wieren hia goanich. Doa sent väl soone Dinja, waut nich stemmen. So actually, de Joseph Smith haft onjefäa 25.000 Wieed von de King James Bible. De King James Bible es nich bekaunt. Jo, daut es de enjelsche, waut väle brucken doonen. Well, dee kjeem 1611 rut. Un hee sajcht, dise wieren aul 1400 Joa ea, steit noch aule toop. Daut muak kjeen sense. Oba daut woat dan jelieet, de Kjinja woaren soo daut biejejäft. So, hia es Mormons, unja Smith siene Macht, daut wia een sea ruchtlooset Volkj. Okay, de Menschen kunnen dee nich lieden, dee wieren sea väl em Trubbel. Un dan sajcht Joe, dee haud väle Frues, daut sent, dee wisten von 27, some jleewen haud 60. Soo, dee deeden mea aus eene Fru nämen. Okay. Dise gaunze Grupp, dee veleet New York fa Ohio, un dan jinjen see no Missouri. De Missouri Governor schekjt dee rut, wiels hee haud nich een Jebruck fa an. Daut wieren soo aus see läwen deeden, jo, daut gaunze Läwen, daut Lifestyle. 1844, Joe un Hyrum worden em Jail nenjeschmäten, doa kjeemen Menschen nenn, wiels dee wieren soo mootloos met de Mormonen, dee worden omjebrocht, em Jefenkjnis doa. Soo, waut dan passieed, dan wia dis Maun en de Gier, jo? Dise Grupp hia, jo, dis Maun, Brigham Young, dee trock no Utah, Salt Lake City, Utah. Nu, daut es eene groote Staut, wua de Menschen nu sent. Jo, daut es, wua de mieeschte Mormonen sent en de States. Dit es, wua dee äare Macht uteewen doonen. Jo, meist aules en met de Rejierunk un soo wieda. Ekj läs kort, daut de Mormons sent sea väl en de Taxjeschicht en de States, en de Government bennen. De IRS nant sikj daut. Jo, doa sent dee väl bennen. Soo Brigham Young, hee wia de Leida von dise, un hee jinkj auf, soo, hee wull von de stätsche Jesazen mol fuat. Brigham Young leid siene Mormons von Nauvoo no Salt Lake City en Utah en 1847. Un weet jie, wuarom hee daut deed? Wia, because Utah wia Mexiko wia. Dee haud noch nich dän Kjrich jehaut, daut de States daut aul aunjenomen. Un hee docht, wan hee unja eene aundre Macht wia, dan kunn hee wieda schaufen, daut am jankren deed. Soo, dee wia met äare Vee un Pieed un aules, reisden see auf. Soo aus Miss Maun jestorwen deed, en 1877, haud 17 Frues un 56 Kjinja. See wudden vondoag dän Dach sajen, daut see deeden nich mea, oba em Jesaz veleicht uk nich. Oba dee hauden besondre Kjasten en äare Tempels, waut see daut nanen dan, jo. Soo, hia es noch een Dinkj, waut meiste Menschen nich mol von jehieet haben, un dee haben daut noch wajchjestrikjt von de Mormons doa. Soo aus dee en Salt Lake City, Utah wieren, dan hauden dee de Macht, jo. Dan wieren soone Stautmenschen, hia es jeseenen, met soone Pieedsfoat, jo, soo wieda. Dee wullen äwa äa Launt, jo, Utah, un dan wullen see no California reisen. Un daut jefoll Brigham Young nich. Brigham Young jeef Orders, dee säd to dis Maun hia, waut jie seenen dan, daut wia een Bishop, daut wia een Eltesta en äare Kjoakj. John D. Lee, hee säd, riem dee opp. Un dee deeden. Soo en een Dach worden 120 Menschen omjebrocht, bloos wiels dee nich Mormon wieren. Un dan worden see daut, 17 Kjinja worden noch wajchjejäft no Mormonen Famieljes, jo. Wort enjedeelt bie an. See, daut weet väl Menschen goanich, daut soone Dinja passieren doonen. Mormonen sent nich jäajen Jewäa, dee wudden met daut schaufen. Soo, dit sach ekj en 1857, deed dis John D. Lee, dee deed de Menschen ombrinjen. 20 Joa lota wort hee ver daut Jerecht jebrocht un omjebrocht. Jo, daut Jesaz neem äare Haunt un dan deeden see waut schaufen met am. Oba de äwaje wort nuscht passieet, Brigham Young kjeem gaunz frie. Dee wort nich mol ver daut Jerecht jetrocken, because et wia aules Mormon anyway, nich soo? Soo väl von dee Dinja sent doa niemols nich mol bennen. Dit es äa Tempel en Salt Lake City, Utah. Wäa haft dän mol jeseenen? How about de bowaschte rajchte Sied doa? Wäa haft dän Tempel mol jeseenen en Alberta? Daut es de Tempel, waut en Waterton Park foaren deit. Daut Cardsdale, jlikj nant sikj daut Darp doa. Dee haben uk soone Tempel. Wie, ekj un Justine bekjikjten ons daut mol, aus wie doa mol derchfuaren. Daut leet bloos sea schmock. Meist aules von Marble, Steena jebut. Sea, sea dia jebut. Daut sitt werkjlich schmock. Soo, hia eene Froag: Es Mormonism a cult? Es daut eene faulsche Lia? Jo, daut es. Okay? Wan wie daut en de Bibel nu hoolen, dan daut es eene faulsche Lia. Mormon äare Doctrine, daut meent äare Lia, es dit. See wudden väl Dinja tuschen doonen. De Bibel sajcht, et es een Gott äwa aules. Jo? Wie sajen, et es een Gott. See sajen, et sent väl Jetta. Okay? Noch een Dinkj, waut see sajen, kjricht daut näakjste Punkt doa, see sajen, un de Jetta säden, lot doa Licht sennen, un doa wia Licht. Daut doonen see wakjslen. Un jo, dit es de Book of Mormon, von daut Buak von Abraham, Kapitel 4, Varsch 3. Daut es äare Bibel, utjelajcht, jo. Dan näakjste hia, dee sajen, daut de Dreeeenichkjeit Gottes, daut sent twee gaunz veschiedne Jetta. Sent nich een Gott. Dan sajcht hee hia, wan du west erleest to sennen, daut must em Himmel nenkomen, dan motst du bloos derch äare Jesazen, de mormoonsche äare Kjoakj äare Jesazen, un goode Woakjen, daut es woo du em Himmel nenkjemst. Daut sajen see gaunz kloa. Noch een Dinkj, dit sent waut see lieren dan, okay? Dit sent framde Dinja fa ons, daut woat veleicht sea framd talen. Daut ieeschte sajcht, Mormons lieren, daut Gott wia mol een Maun opp een aundren Planeet. Daut es waut jelieet woat. See sajen, daut Gott, dee es dicht bie een Stiern, dee heet Kolob. Nä? Hieet sikj framd, nä? Wie wudden sajen, wie kjanen aul de Bibel soo väl, daut stemt aula nich. Oba fa an, daut stemt, daut es waut see jelieet woaren, doa woat nich väl aundret jejäft. De dredde Punkt hia sajcht, de Voda haft een Kjarpa von Fleesch un Knoakes, krakjt soo aus een Mensch. Daut es waut see lieren von Gott, ons Voda. Un Gott es enne Form von Mensch. De Liera des Joseph Smith sajcht, Gott selfst wia eemol een Mensch aus wie sent. Un hee es nu een erhowna Maun, dee es oppjehowen un dee sett en sienen Troon bennen em Himmel. Ekj mott daut latste sajen hia, nu, wan du een gooda Mormon best, dan kaust du uk een Gott woaren. Daut es waut see lieren dan, du kaust een Gott woaren. Daut latste sajcht, Gott es befriet un siene Gattin, de Fru, un see haben jeistelje Kjinja. Okay? Väl von dit moakt ons kjeen Senn, waut see lieren dan, oba hee mott jedocht, dee sent soo bang, dee haben soon Drief fa dee Dinja, dee schaufen met aule Macht, om mea Menschen en äare Gruppen to kjrieen. Dee jleewen nich aula, jo? Oba dee haben veleicht noch niemols daut woare Evangelium jehieet. Hia sent noch poa Jedanken hia. Ekj finj hia sitt en de Bibel sajcht noch nich, daut Gott opp een aundren Stiern wonen deit, ooda daut de Voda em Himmel haft Fleesch un Bloot, soo aus wie haben, ooda Knoakes, nich soo? Christus säd daut uk en Johanes 4:24 un Lukas 24:39. Un wie kjennen nich Jetta woaren, okay? Daut woa wie kloa haben. Wie woaren niemols aus Gott woaren, okay? Wie kjennen näha aus Gott sennen, wie volkomen woaren em Himmel, woa wie sennen, nich soo? Oba nich opp dise Ieed hia. Mormonen woaren sajen, see sent Christen, wan see foljen de Jesus enne Bibel, oba dee doonen nich. Dee sent faulsche Christen, waut see nich foljen doonen. Un weet jie, ekj haud hia een poa Dinja met rajcht, oba Jesus säd, un see es de Brooda von de Fient. Daut es waut jelieet woat en äare Gloowes, jo. Jesus un de Satan, daut wieren Breeda. De Bibel jeft nuscht daut Rum. Jesus es de tweede Persoon en de Dreeeenichkjeit. See sajen, daut dit, Jesus deed fa onse Sinden betolen en Getsemane, nich aum Kjriez. Doa sent väl veschiedne Dinja waut rutdachen doonen. Ekj näm doa väa, hia bennen haft weinich Menschen mol met Mormonen jerät von soone Dinja. Jleew nich, nich? Ekj weet et nich, perseenlich, jo. Ekj hab väl jehorcht von Menschen waut doa rutjegonen sent. Ekj hab jehorcht waut dee räden doonen, waut see sajen, waut see jedonen haben, waut see nu aundasch seenen, wan see ieescht bekaunt sent met de Wort Gott en de Bibel. Kjennen see sajen, Jesus storf nich aum Kjriez? Wie wudden sajen, jo. Okay, Mormonen sajen, wie kjrieen Vejäwunk von de Sinden, wan wie jehuarsom sent aun äare Jesazen. Okay? Von de Mormon Kjoakj. Dan sent wie tru. Un de Bibel lieet ons gaunz aundasch, jo, een poa Varsch, Reema 3,28 un Reema 4, Varsch 5, Galata 2,21, hab ekj doa noch aunjedonen. En äa Buak von de Erleesunk, daut wie kjennen jerat sennen. De ieeschte Buak, Sied 188, sajcht, et es kjeene Erleesunk one Joseph Smith aunnämen aus Gott sien Profeet. Okay? Krakjt aus de Moslems sajen, wie motten dän Profeet Mohammed aunnämen, daut wie kjennen een Dach em Himmel sennen. See sajen, dis Maun mott aunjenomen em Gloowen, soo aus wan wie Jesus Christus aunnämen doonen. Wan wie daut doonen, dan schauft et. Okay, hia hab ekj een poa Nummasch fa junt toop jestalt. Et sent 16.118.169 Mormonen. Wäa helt noch en Denkj, woo väl Jehowa Zeijen wieren doa? 6 Millionen. Daut es väl mea. Dee haben uk goot jeschauft. Jo. Kjikj mol, dee haben 188 Sproaken utjelajcht, ooda en Bieekja. Dee haben 30.506 Kjoakjen, wua dee saumlen doonen. Okay, soo nu daut ekj de Lenda mol een bät betrachten, woo haud mea? Canada haft 192.299 Mormonen, meist aule wonen en Alberta. Soo, dee waut en Alberta schaufen deeden un soo wieda, dee wudden aul bekaunt sennen met an. Bolivia, ekj haud niemols jewist Bolivia Mormonen haud, oba daut sajcht, dee haud 192.339. Un de ieeschte Missionoa es mau 1964 doa aunjefoaren. Daut es sea bosich jewossen. Hia mol näakjste hia, Ecuador, daut es een Launt, 229.000. Guatemala haft 255.000. Un daut es mau kort ver dee haben aunjefongen, daut es goanich soo väl Joaren trigj. Un dee haben werkjlich een Drief un Iewa, daut dee wellen Menschen jewennen fa äa Gloowen. Argentinien haft 432.000. Peru haft 557.000. Philippines 710. Brasil haft 1.289.000 Mormonen. Jo, nu kjemt doa waut de Zahl von 16 Millionen, nich soo? Un dan kjemt waut hia, Mexiko haft 1.368.475 Mormonen. Un kjikj mol, waut ekj hia moak, un dee fungen aun hia en 1874. Un dan fungen see aun to schaufen. Soo tweschen 1985 un 1989 haben dee äwa 200.000 Menschen toopjekjräajen. Dan es mie maunchmol de Froag, waut doonen dee soo rajcht, daut de Menschen no äa Gloowen komen doonen? Waut lieren dee? Daut wia miene Froag, because kjikj mol, ekj woa daut en, wan eena von de Bibel kjant, dan moakt äare Lia bloos kjeen Senn, nä. Kaun ekj vestonen, wua daut häakjemt. Oba see woaren soo lang de Bibel brucken, bat et eemol jäajen äa Buak jeit, dan haben see foadich met de Bibel, dan es et doa nich mea. De States haft onjefäa 6.446.000, mieeschte wonen en Utah. Un daut sajcht hia, daut steit bie 2 Millionen Mormonen wonen en Utah. Ekj hab et to hoolen, daut Mormonen, wan du en Utah best, wonst, best Mormon, du em Utschluss best, du woascht kjeene groceries kjeepen. Du best em Utschluss, dee woaren die meiden. Du woascht trigjkomen ent, jo? Un ekj jleew uk, doa sent Stuasch, waut nich Mormonen sent, oba ekj saul sajen, oba von äare Menschen, dee nämen daut gaunz iernst, met aus dee Jehowa Zeijen uk wudden. Okay, soo hia sajcht et, the deity of man, daut meent, daut wie wellen een Mensch veharlichen aus Gott. Okay, daut es waut see doonen. Mormonen lieren, daut Maun kaun Gott woaren, because Gott wia mol Mensch. Dee es mol Mensch jewast, lieren see. Een Dinkj waut see sajen hia, dit es von äare Lia. Gott selfst, de Voda von ons aula, es veharlicht, es oppjestonen aus een mortal man, daut meent, dee woat niemols wada veschwinjen, woat nich stoawen. Un aus Maun es Gott, es eemol jewast, es Gott, es Maun, kaun uk woaren. Soo, daut sent de Lia, Doa hab ekj een poa Varsch doa, waut ekj weet, daut daut nich stemt. Maleachi 3 Varsch 6 sajcht: "Wan ekj sie de Herr Gott, ekj enda nuscht." Okay? Daut sent Varsch, waut jie enne Bibel finjen, waut gaunz kloa sajen, daut dise Dinja stemmen nich. See sajen, daut Jesus es nich Gott. Daut es nich soo huach aus Gott. Wie finjen enne Bibel, es bloos een Gott, een dreeeeniga Gott. See sajen, Jesus es daut nich. Daut es krakjt en dise Varsch, waut ekj ieescht läsen deed, en 2. Johanes doa. Hee sajcht, de Menschen sajen, Jesus es nich em Fleesch jekomen. Wiels hee sajcht, daut es de Jeist von de Antichrist. Krakjt nu, de Antichrist es een Wolf en Schopskjleeda es. Daut es doano de Antichrist. Von buten sitt et aules soo schmock, hieet sikj aules goot, nä? Weetst du waut, wan de äare Lia bloos eemol een bät uteneen plekjen un een bät kjikjen, waut doa bennen es, oba eemol woa see, wacht mol met. Dit schauft hia goanich. Bie miene Jedanken wieren soo dit: Waut wan wie onse Schoolkjinja, onse Kjinja, wudden bloos dit krakjt jelieet haben, niemols sest waut loten biekomen? Wudden dee aundasch jleewen? No. Dee wudden goanich. Dee wudden noch krakjt daut jleewen, waut wie an jewäsen hauden. Soo, daut es wuarom ekj ieescht aul Moot spräakj. Kjikj mol, wan soone Menschen hia enne Däa komen, dan woa wie dee goanich fuatschekjen. Wan dan wäa es dee nentonämen, dan woa wie unja een Boom sitten gonen, opp een Schwat sitten, daut dee mol erkjläaren werkjlich, wäa Gott es. Mäajlich haben dee noch niemols jehieet, wäa werkjlich Jesus es. Dee haben leef haft. Mormonen sajen, daut Jesus wia mol een Jeist verhäa un hee wort bloos erhowen. Soo, daut meent, daut de Mormonen-Folja woaren uk een Dach erhowen woaren. Johanes 1:1 sajcht, daut daut Wuat wia Gott. Un Johanes 1:14 sajcht ons, daut daut Wuat wort Fleesch jemoakt. Soo, de Bibel sajcht ons daut kloa, daut Jesus wia, daut es een Mensch, jo, gaunz Mensch, gaunz Gott. See sajen, du kaust die de Erleesunk vedeenen, jo, salvation, bloos met diene Woakjen. Okay? Un de Bibel sajcht oba krakjt Jäajendeel, jo. Daut mott toop. Mormonen jleewen, daut eena siene Erleesunk es opp daut Jebiet goode Woakjen, soo aus Taufe haben, rajcht taufen, goode Woakjen, Mission, Oabeit doonen, un Mormonen Lia hinjaraun gonen. Un dan finj ekj hia een poa Varsch, en Efeesa 2, Varsch 8 un 9 sajcht bloos, derch Jnod sent wie jerat, daut es een Jeschenkj Gottes. Oba see lieren krakjt aundasch doa. Jo, see motten daut vedeenen. Daut es wuarom soo väl soo sea iewrich schaufen doonen. Doa es kjeen aundra Wajch. Jesus sajcht to am: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeen Mensch kjemt no däm Voda, uta derch mie." Ekj hab hia een poa Jedanken hia aun, daut dee wieren von Reema 5, 8 un 9. Wan ekj wudd en soon Maun trafen, en soon Mormon trafen, dit sent Bibelvarsch, waut ekj wudd brucken. Okay? Wan ekj ieescht, met mie es et waut wieet, wan ekj ieescht weet, waut de Mensch jleewen deit. Ekj mott am seenen to vestonen, wuarom jleeft hee dit? Ooda waut es siene Lia? Dan kaun ekj de Bibel nämen, dan kaun ekj Dinja nämen, waut jäajen siene Lia gonen doonen. Gott sajcht, sien Wuat es een tweesiedjet Schwieet, oba waut doonen dee Mensch? Dit woat noch waut oabeiden en sien Hoat. Aus ekj dit äwajinkj, daut een poa Mol hab ekj et met jeschauft. Maun, mie funk et aun schlajcht to gonen fa dee 16 Millionen Menschen. Wua sent dee en Eewichkjeit? Dee haben faulsche Lia, dee rannen met de Raufen. Soo, wäa vetalt an noch mol de aundre Sied? Sent doa Menschen, waut daut doonen? Ekj weet nich, ekj hab nich nojeseenen, oba ekj stal mie soo väa, doa woaren uk Menschen vesieekjen, an to halpen, nich soo? Oba soone Mormonen, weetst du waut, dee schluten sikj sea hastich too. Dee moaken nich sea leicht op fa Menschen, dee hoolen daut too fa an. Daut meent, äare Lia un soo wieda, daut woat aules to sennen bie an. Okay? Nu, ekj denkj, hey, Mormonen jleewen, daut de Ehe es nich bloos fa dise Läwenstiet, oba daut es een Bunt, waut fa Eewichkjeit blift. Okay? Kjikj mol, Mormonen, dee haben een celestial marriage, daut meent een harlicha Ehe-Zeremonie. Daut kaun bloos en Mormonen-Tempels passieren. Alright? Kjikj waut daut deit. Daut meent fa emma, de gaunze Famielje woat toop sennen em Himmel. Garantiert. Dee sajen daut. Daut es wuarom väl daut doonen. Dee nämen dise Ehe, dise Kjast, waut see daut nanen doonen. Wan doa es daut en äare Lia bennen, wan du daut deist, dan woascht du fa eewich läwen, diene Famielje woat uk. Daut meist es, wan du daut aule kaust vedeenen fa an. Oba wäa wudd et nich doonen, wan et Woarheit wia? Oba wie weeten, daut es nich Woarheit, daut schauft nich soo doa. See sajen, daut es nich bloos dee, waut em Komen sent, oba dee, waut trigjgonen doonen. Weetst du, see haben doa soont, waut see een Taufe fa de Doodes haben. Jo? Daut es interessaunt, aus ekj daut met studieren deed, dee doonen die taufen doaropp, daut dien Brooda, wan dien Brooda nich Mormon wia, un dee es en Eewichkjeit nenjegonen, dee es automatically no Hal, wan nich Mormon best, best no Hal. Oba wan du die latst taufen en dien Brooda siene Städ, dan jewenst am. Soo, wan eent von diene Frintschoft, waut aul jestorwen es, dee haud nich Jeläajenheit, dis Joseph Smith siene Lia auntonämen, wan du daut nemst, de Taufe fa de Doot, jo? Wan du woascht von Mormon jetauft en däm Mensch siene Städ, dan es hee frie. Dan es hee goot. Aul daut Dinj hia sent gottlich, nich soo? Un de latste Punkt sajcht, dit es wuarom de Mormonen soo wichtich sent, äare genealogy, daut meent äare Frintschoft, äare Famielje. Doa es kjeen Volkj opp de Welt, waut soo hinjaraun es en dien Frintschoft no seenen. Dee daut meist aule Broont jäwen Bloot, soo dien DNA, waut dien Bloot bennen haft, daut kjennen see studieren, bat, wow, bat ua Grootpapa, jo. Dan vesieekjen see eene Famielje Lien to haben, jo. Dee sent sea näwen daut, waut de Frintschoft es, Onkels, Tauntes un soo wieda. Un daut es een sea wichtjet Dinkj. Aun de linkje Sied, daut meent, wie jleewen, daut es een Gott. De näakjste Sied, Poly, daut meent mea aus een Gott. Un kjikj mol, aun de linkje Sied, daut es de Bibellia. Aun de rajchte Sied, daut es de Lia, waut de Mormonen haben. Okay? Soo hia saj wie, Gott haft aules jemoakt. Menschen, aules. Hee es sea goot, aulmajchtich, weet aules. Daut meent, hee es doa. Hee es bloos een Jeist. Jo, wie weeten, finjen, Gott es Jeist. Kjikj mol, de Mormonen sajen, daut es een Maun, waut erhäwen woat, däm nanen see Elohim. Dee läft en een gaunz aundren Planeet. Bie Kolob nant sikj daut. Dee haft een physischen Kjarpa. Okay? Dee haft sikj befriet un dee haft jeistelje Kjinja. Daut es waut äare Lia es. Jo? Okay, näakjste hia. Kjikj mol, woo wie aun Jesus denkjen. Nu, wie weeten, woo wie aun Jesus denkjen. Nu, Jesus wia gaunz Mensch, gaunz Gott. Daut hab wie kloa. See sajen, Jesus un Satan wieren Breeda. Daut es waut äare Lia sajcht. Kjikj mol, fa ons saj wie dan, na, daut jeit nich mol. Oba weetst du waut, daut es waut jelieet woat, daut es waut see jleewen doonen. Kjikj mol, Jesus wia to Welt jekomen, because Gott wia no Ieed jekomen, met Maria toop jewast, un dan jeef et een Jesus wia jebuaren. Daut es waut see sajen doonen, daut es waut äare Lia es doa. Jesus es bloos een jemoakta Mensch, du kaust nich Jemeenschoft haben ooda däm aunbäden met Jesus, wan et bloos een Mensch es. See sajen, Jesus wia en Amerika trigjjekomen, hee wia oppjestonen von däm Doot, dan kjeem dee no de States. Erleesunk. Jesus haft de Wajch opjemoakt, daut wie kjennen erleest sennen. See sajen, aule woaren von de Doot oppstonen, oba daut Vegebunk, daut woat derch Woakjen sennen. Okay? Kjikj mol, wan wie haben goot jeschauft, soo wieda. Wan ekj well bie Gott sien Kjennichrikj komen, daut ekj kaun uk een Gott woaren, dan mott ekj aule Jesazen hoolen, waut see haben. Okay? Daut sent plenty, daut sent väle Jesazen hia. Okay, soo, hia sent some Dinja, waut ekj hia oppjeteekjent hab. Mormonen Jesaz sent dit. Wie jäwen 10 Prozent aun onse Kjoakj ennomen. Daut lieed ekj mol. Dee doonen jieda Friedach, dee doonen eene Moltiet utloten. Un daut Jelt, waut de Moltiet onjefäa kosten deit, daut woat en de Kaust nenjedonen, jieda Sindach. Daut es eene sea rikje Kjoakj, jewaultich rikj. Okay, de 10 Prozent, dee wellen daut Evangelium aunnämen, soo aus see daut lieren doonen, Taufe äwagonen. Wie wellen befriet sennen em mormonischen Tempel. Un wie doonen heilje Unjakjleeda brucken. Jo, daut see haben special Kjleeda, waut see em Tempel, daut wie kjennen wieetvoll bliewen. Hia sajcht et dit, dee woaren nich Alkohol, Tobak un uk nich Koffe drinkjen, soo Sort Dinja, see woaren von de Dinja wajchbliewen, see bliewen jesunt. Himmel, Himmel, jo. Himmel aun de linkje Sied, sajcht, daut es eene wundavolle Städ, wua wie kjennen bie Gott de Voda, Jesus un de Heilje Jeist sennen. Doa woat gaunz Fräd sennen, Leew, Ru fa aule Eewichkjeit. Rajchte Sied. Kjikj mol hia, wie woaren oppjehowen, daut wie uk Jetta sent. Jo? Wie, hia sent being exalted to godhood. Nu sent wie Jetta. Un kjikj mol hia, dit es interessaunt. Wie woaren aule onse eejne Planeet haben. Wie sajen, onse Ieed es een Planeet, jo? Jieda mormoonscha Maun woat sienen eejnen Planeet haben. Un dee woaren noch emma kjliene Mormoonkjes haben. Dee woaren emma wada Kjinja haben, nä? Woat dee Planeet voll Mormonen woaren. Okay? Soo, hia es et fa Frues dan. Well, en de Bibel finj wie, de Himmel es krakjt soo goot fa Frues aus Mana. Daut meent, de Fru en mormoonsche Lia, dee woat emma schwanga sennen, dee woat emma mea Kjinja haben, bloos wan de Maun ar em Himmel dan krakjt. Wan hee doa nich well, dan kjemt see nich nenn. Dit es äare Lia. Dit woat nich mea opp. Weetst du waut, wan de Mana mea aus eene Fru haben, es eejentlich een framdet Dinkj. Dee denkjen doa nich mol tweemol äwa. Daut es dus emma jewast, von Aunfank aun. Kjikj mol hia, daut Evangelium. Daut Evangelium von Jesus es, woo hee jestorwen es aum Kjriez, begroft, oppjestonen. Daut wie kjennen Vejäwunk haben, jieda eena, waut aun am jleewen deit. Seelich sennen, Evangelium, daut es fa an de Jesazen jehuarsom sennen, waut see haben jemoakt. De Bibel, jo, wie sajen, de Schreft es de Bibel. Daut aunerkjanen wie. Fa an es dit, de Book of Mormon, de tweede hia, dan noch daut Buak, waut hee jeschräwen haft. De Bibel nämen see bloos aun, soo lang aus et nich jäajen an jeit. Nu, ekj wensch emma soone Klauss dit, daut kjemt bloos doa, daut wie mea Leew hauden fa soone Menschen, jo. Un krakjt soo aus ekj väaje Wäakj aul eemol säd, kjikj mol, de Jehowa Zeijen un de Mormonen, dee komen no onse Däa, because dee haben ons soone Leew un dee wellen daut metdeelen. Dan es mie maunchmol de Froag, hab ekj uk soone Leew fa an, toom an daut uk metdeelen, daut ekj an goot sie? Ekj well an uk halpen. Un ekj wudd sajen, kjikj mol, wan ons daut maunchmol onmäajlich schient, ooda wie sent nich reed, well ekj saj, kjikj mol, wie haben hia de Auntwuat krakjt hia. Gott sien Wuat es hia. Wie kjennen doabennen läsen, studieren, von vetalen. Wie weeten de Grunt, un ekj doo emma wada Moot toospräakjen, mol Bibelvarsch utwendich lieren. Kjikj mol, daut es soo väl wieet. Ekj frei mie fa jieda Bibelvarsch, waut ekj utwendich kaun. Daut halpt mie. Krakjt en soone Dinja. Weetst, wan eena aun Mormonen denkjt, ooda Jehowa Zeijen, meist deeselwje Varsch gonen to brucken. Oba en Leew, jo, dee wajchschekjen von Tus un soo wieda, von onse Heims, daut haft goanich een goodet Folj, jo. Doa feelt sikj soo, de Menschen sent vebittat, dee gonen wajch. Some talen, daut see läwen en Vefoljunk. Dee woaren bloos wajchgonen, han see waut jewonnen bie die. Ekj saj, wan wie reed sent fa an, jo. Soo aus ekj aum Aunfank säd, kjikj, wan ons daut nich maklich es, an nenn to nämen, dan wudd ekj Moot toospräakjen, doa met buten met an räden. Oba vetal an mol, waut Jesus fa junt jedonen haft. Woo jie sent to de Kloarheit jekomen. Woo jie Gott seenen doonen. Kjikj mol, veleicht es daut de Jeläajenheit. Wan, soo aus ekj aul eemol säd, kjikj mol, de Mormonen un de Jehowa Zeijen, dee sent sea toop. Dee han äare eejne School, Kjoakj, dee gonen nich. Jehowa Zeijen woaren bloos no junt komen, wan see weeten, see kjennen die jewennen, die best een Frint fa an, daut du horchen deist. Aundasch jäwen dee nuscht rom aun die. Okay? Mormonen sent krakjt soo daut. Wan dee enwoaren, du best met interessieet, dan komen dee wada. Well, ekj saj, kjikj mol, wie haben mol de Schreftstäden jeseenen. Ekj woa een bät studieren, doo jie studieren, wie haben näakjstet Mol toopkomen, wie haben mol vetalen. Veleicht saj ekj, jie krakjt de rajchte Persoon, daut Evangelium met to deelen, daut dee kjennen uk toom Gloowen komen. Dee fält daut uk to hieren. Jo, wie sent beroopen, dan ons Evangelium wieda to brinjen, no jieda Mensch. My heavenly home is bright and fair, I feel like traveling on. No pain nor death can enter there, I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on. I feel like traveling on. My heavenly home is bright and fair. I feel like traveling on. Its glittering towers the sun outshines, I feel like traveling on. That heavenly mansion shall be mine, I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on. I feel like traveling on. My heavenly home is bright and fair. I feel like traveling on. The Lord has been so good to me, I feel like traveling on. The Lord has been so good to me, I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on. I feel like traveling on. My heavenly home is bright and fair. I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on.